petits ou grands, nous ne sommes pas différents. Tous habitants d'un monde à sauver les habitants.
s'émerveillait alors de ce qui pouvait sortir de la tête de ces créatures qu'étaient les êtres humains, pour le moins imaginatives. Ainsi occupés à voir leurs capacités mises en valeur, les 4 éléments se calmèrent et cohabitèrent plus facilement. L'homme avait donné matière à chacun à exister. Par ses actions raisonnées, il avait, sans s'en rendre compte, réalisé un dernier voyage. Cette fois-ci, intérieur, vers le royaume le plus pur et le plus élevé, associé à la lumière céleste et à la clarté divine, le royaume de l'éther. Univers de la connaissance et de la raison, illuminant les cieux et disséminant les ténèbres. Personnification de l'air pur et lumineux que seuls les dieux peuvent respirer. L'éther, un ciel supérieur, caché derrière les nuages de l'ignorance et de l'absurdité. Cela n'empêcherait pas, bien sûr, quelquefois des dérapages. Un tremblement de terre isolé, un cyclone sous les tropiques, un tsunami près du Nil, ou encore un incendie dans une forêt. Simple rappel à l'ordre d'une nature qui nous a juste donné le droit de cohabiter sans jamais manquer d'égard ni de respect, au risque de voir tous ces efforts dissipés dans une nuée de cendres par laquelle nous sommes nés. Nous voici arrivés au terme de notre voyage ahurissant, au cœur des 5 royaumes et des 5 éléments. La terre, l'eau, l'air, le feu et l'éther tout-puissant. Les volcans, les océans, les mines d'or et d'argent, les montagnes, les forêts et les plages au soleil ardent. Tant de paysages, tant de beauté à préserver de la folie des hommes inconscients, de la fragilité d'un paradis terrestre, intangible et permanent. À nous de respecter ce pacte scellé éternellement. Dans la terre et dans le vent, Dans les vagues, dans la pierre dans les flammes, et dans le firmament, où nos âmes égarées passagères et éphémères, ne pourront trouver le salut que par l'honneur, et par la loyauté de nos comportements, digne, immuables exemplaire. et constants.